Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari Studio B RTM Kuching. Iban sehari tu hari 4, 20, 24 hari bulan 4, 2025 begulai enggau aku Desmond Ganai. Kita ngepun ke Iban enggau berita tu. Yang di-Pertua Dewan Rakyat Tan Sri Johari Abdul Muji Iring Embing Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg ngemuan runding ti jauh sereta silik lebuh meramu pemansang Sarawak tu ngujung ke muka mayuh macam peluang ngagai rakyat sereta ngangkat Sarawak jadi antara menua ti dulu agi ba rintai peramu pemansang ke timpuh panjai. Ambil ke contoh, inisiatif Perintah Sarawak nyediakan pelajar hendak berbayar engau atur ngigak kuasa gadung, mandangka penegap Sarawak buat pengawak nyediakan penghidup dudi hari ti meruan serta bersemekia. Saya ucapkan terima kasih dan tahniah kepada Premier Datuk Tan Sri Abang Abang Jo yang membuka peluang ini kepada kepada rakyat Sarawak. Saya rasa ini suatu yang mencabar kepada negeri-negeri lain. Ia madah ngau gaya pemansang ti jampat ngerembai di Sarawak mandang ke ekonomi majak tegap ti megaknya diperansang ngagai selampur menua. Tan Sri Johari nyemetak madah ke penyulut Sarawak ukai semina berguna ngagai Malaysia aja, tang megak meri empas ke besai ngagai pemansang menua ASEAN. Ia madah munyinya lebuah derandau Sarawak FM ba RTM Kuching kemari. Berebak nggonya ngenang licaya di Universiti Malaysia Sarawak Unimas kena hari dua tu tadi. Ia bisi benar pengarap Sarawak dekat majak mansang nyadi pengerandang industri kuasa menua kalau ia meransang nembiak Sarawak ngambil bersedia nyadi orang ti landik serta liat napi pemar dunia dudi hari la. Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg udah ngemataka pengawak nyain Memorandum Sempekat MOU antara Perintah Sarawak ngau Universiti Malaya MU UM ti mungkur belanja berjuta ringgit kena nubuah ke kursi dema kekal Premier, Premier Sarawak. Belanjanya dekat dikena berjalai ke pengawak pemansik, penerbitan ngau servis ti berkawal ngau inisiatif Perintah Sarawak nuju transformasi ekonomi baru. Bas bengkah pengerami ke diatur ba Wisma Bapa Malaysia kemari, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari madah ke kerusinya ngemerat ke pengawak ngintu rampak menua ti meruan. Tuk nyengkawam ekonomi gadung, pemansang sektor kuasa baru dalam ekonomi hidrogen, merik kuasa ngagai sistem nyaga pengerai berpelasar ke bioteknologi ngau ngena pemintar tiru AI. Kelimpah harinya UM megak dekat ngatur kuliah yang amat berhormat Premier Sarawak ngau tuju meransang wacana rama bertukar penemu ngau randau berkawal ngau polisi ekonomi baru Sarawak. Hasil pansiak ti dipejalai ke hari baruh kursinya megak dekat dicelak dalam jurnal antarabangsa ti berprestij lalu oleh dipedak terus Perintah Sarawak ngau agensi ia untuk pengawak berjalai ke polisi ngau pemansang strategik. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari megak bisi benar pengarap kerjasamanya oleh nyadi sukong ti berguna bak pemansang ekonomi Sarawak nengah pengawak mansiak serta mertika polisi ekonomi baru. Projek agak jematan Batang Igan udah mangai 82% temu Sapit Premier Dato' Amar Douglas Uggah Embas madah ke jematan 1.4 km ke digagak ngena ungkus 285 juta ringgit nyak diadang temu dalam bulan 12 tahun tu. Ia madah bala kontraktor patut ngetan ke tikas penyulut pemaduk mimit 3% dalam sebulan dikena nentuka projeknya tembuk nitiah ke timpuah ke udah ditetapka. Sidanya megak patut suah agi meresa dikena nyeliahka sebarang isu ti tau ngerugak pengelancar pejalai projeknya. Ia maksud ke jaku tu ngagai pengarang berita lebuah ngabas palan projek Jematan Batang Igan. Kerjasama strategi antara bul, antara palan pelajar tinggi ngau pemekuah industri berguna amat kena negap ke sistem pelajar tinggi ti meruan serta relevan ngau guna ke diatu. Sapit Menteri Pelajar Tinggi Datuk TS Mustafa Samud nyemetak madah ke reformasi sistem pelajar patut disukuang ari ti cakah ngau masuk industri ngangkat ke pemanah ku kurikulum latih industri ti bisi reti ngau pansiak di meruan empas tinggi. Ia madah kerjasama rat antara universiti ngau pemekuh industri berguna amat ngambil ulih bergulai sama ngagak perambu pemansang penau ngau innovation. Ia megak merik perambu numbuh kepalan kerjasama industri universiti ngau pemansang industri talent incubator lebuh datai bak tahun 2026 ungkup bidang teknologi digital, minyak ngau gas serta industri kreatif di Sarawak. Datuk Teknologis Mustapha mansutka jaku tu ba pengawa alai nutup sesi libat urus Universiti enggau Industri Zon Borneo sereta Career Fair 2025 ke diatur di Miri. Naka 3 bulan keterubah taun tu, Tabung Baitulmal Sarawak TBS mujur ngumpul zakat 38.5 juta ringgit lalu udah ngagih ke 36.45 juta ringgit. General Manager TBS, Dato' Abang Muhammad Sibli, Abang Muhammad Naili, madah ke zakatnya diagih ngena empat batang program ngemansang ke penau pengelantang industri Islam ngau ngangkat ke pengelania orang Islam. Ba tahun 2024, TBS mujur ngumpul zakat 143 juta ringgit. Dan kita berterima kasih kepada masyarakat Islam yang telah sedar membayar kewajipan berzakatnya di mana Miri adalah yang ketiga tertinggi lah yang membayar zakat setiap tahun dan ianya telah dapat digunakan kita untuk kita bayar beri balik kepada masyarakat yang memerlukan. Lalu hari penyampaunya 112 juta ringgit udah dikena ngatur mayuh macam program. Ia madah penyampau zakat ke digumpul ti bertambahnya berindik hari orang Islam milih cara putung hari gaji. Ia maksud ke jaku tu ngagai media bak program hari bersama pelanggan ngau nyambut Aidilfitri ke diatur TBS bagi menua Miri. Dewan Sri Kemuntian di Bintulu ti rusak ketika ampuh bah diatu nyau manah baru Asia ari sukuan program tangguang pengawal sosial korporat CSR Build Brigade Brigade ke dipejalai CIDB Malaysia begulai ngau mayuh bengkah agensi. Program tu nyengkaum pengawal nyeruri baka ngecat ngau ngagak pagal baru ngena ungkus RM120,000 ti diberi enam buah company. RM120,000 nilainya yang telah disumbangkan oleh syarikat-syarikat ini pada hari ini, tuan-tuan. Ha, bayangkan bukan berpuluh-puluh aja, lebih daripada 120 ribu nilai yang telah dibuat. Ya, jadi itulah yang kita berterima kasih kepada syarikat-syarikat ini. Bak pengerami kesama Adun Jepak Iskandar Turki madah ke pengawak ngangkat ke pemanah fasilitinya berguna bendar ngambil bisi alai orang bak kandang menuanya ngatur program. Dan masyarakat ya bersama kami tu pemimpin bersama ketua jabatan sepakat mengadakan program-program aktiviti yang berfaedah, yang bermanfaat mengikut cita rasa golongan sasa, insya-Allah. Isu-isu negatif dalam isu sosial, isu data boleh kita kengkangkan dan kurangkan. Sebab belia akan dipenuhi dengan aktiviti-aktiviti yang sihat. Itulah mengapa pentingnya Dewan tu perlu dibaik pulih oleh pihak-pihak CIDB itu memberi manfaat untuk semua. Ia maksud ke jaku Tok Maya berjadi ke pengawak nyerah ke program Build Brigade di Dewan Seri Kemunting, Bintulu kemari. CIDB madah ke inisiatif baka tu dekat diteruskan bak kandang dur bukai ti berguna ke bantu setipak ngau komitmen agensinya ngerapit ke kawal antara industri ngau komuniti. Mahkamah Seksyen 5 letak hukum RM25,000 ngagai Siti Company ketegal nak nentu ke pengelikuan pengejar pengawak nyentuk ke siku pengejar pengawak berbadi kena bola 8 tu kemari. UPS Pengelikun ngau Pengerai Pengejar Pengawak JKKP Sarawak bak sebengkah penerang madah Akim Monica Liswa ngeletak hukumnya ngagai piasau konkret Senirian Berhad pengguna orang ke bempu kompeninya ngaku salah bak tuduh nitiah ke Seksyen 17 bracket 1 Akta Pengelikun ngau Pengerai Pengejar Pengawak bracket AKKP bracket 1994. Nitiah ke tuduhnya kompeni tu nak mujur nyedia ke sistem nagang orang labuah lebuah masang perengka kena berumah ti ngujuang ke siku pengejar pengawak rakyat Indonesia berbadi nyawa kena 3 hari bulan 8 bak palan projek di Lawas. Berebak ngonyak sebuah kilang kena hukum RM35,000 ahli Mahkamah Seksyen Serikai. JKKP Sarawak madah ke company Maxiwell Holdings 9 Berhad ngaku salah bak dakwa hari baru Seksyen 15 bracket 1 bracket Akta Pengelikun ngau Pengerai Pengejar Pengawak AKKP 1994 ti dibaca bak Mua Hakim Sektela Agustin Darus. Kena 1 bulan 7 tahun 2023, siku pengejar pengawak rakyat Indonesia berbadi nyawa ketegal company ti nak nyedia ke pengadang pengelikun bak tali sawat belt conveyor bak sebuah kilang sawit ti pelilih Lasa Mukah. Dua kompeni industri nubuhka kerejasama ba pengawa ngulihka konsultan enggau pemansik ba projek seismic and geohazard soil mapping ungkup Sarawak Sabah Link Road Fasa 2 SSLR 2. Penerang ari Universiti Malaysia Sarawak Unimas madahka sempekat kerejasama nya entara Maltimur Aktif Unggul JV Sendirian Berhad, MAU JV enggau Unimas Holdings Sendirian Berhad. MAU JV udah ngungkup ke grant industri RM983,232 ngagai Fakulti Kejuruteraan enggau Fakulti Sains Kognitif enggau Pemansang Mensia Unimas. Agih belanjanya kena berjalai ke aktiviti nguliah ke konsultan ngau mansik berkaul ngau risiko bak tanah tinggi di utara Sarawak, matau serta ngagak kar teknikal dikena mantu berjalai ke projek SSLR 2. Raban Aum Komiti Penyelaras Kaban Parlimen Indu WAIPA ke diatu benuang di Kuching. Bisi nemuai ngagai Wisma Indu Bak Jalai Sultan Tengah Kuching. Penatai sidak disambut Menteri Pengindu Pengelantang Orang Indu, Nibiak Miet Ngau Komuniti, Datuk Seri Fatimah Abdullah. Sama bisi ngau penemuai itu ianya Sapit Ia di Petua Negeri Rakyat, Alice Lau Kiong Ying, Datuk Seri Fatimah Madah, Wisma Indu udah nyadi palan alai ngenuh pemansang ngau ubah ngagai raban orang Indu. Orang Indu nak ngira sekali ke ari menua pesisir Inai Tunggal atau ke orang dagang udah diberi perengka guna ngau latih bak palan tu dikena ngangkat ketika penghidup ukai semina ungkup diri empu tang mega ungkup ruang bilik ngau komuniti sida. Beritanya tadi ngujuang ke berita Aiban ke pagi itu hari sungai ke Tasik Palestin dekat Mereka. Mau tu aku di Semen Ganai madah kediri muput dulu.